Le pregunté a la vida qué necesitaba hacer para que me durara muchos años. Y ella me contestó, pues solo víveme. Entonces le contesté, pues sí, pero todo lo que se usa se gasta. Y ella me contestó, pues sí, pero todo lo que no se usa caduca. Así que disfrútame sin pensar en cuánto dure. Víveme sin pensar en el tiempo. Y gózame, porque solo una vez pasaré por tu existencia.